Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa mansaru ala najihi ila yabitini amma ba'd Santri-santriku semoga Allah subhanahu wa ta'ala merahmati antum semua Alhamdulillah kita bertemu lagi pada pelajaran adab Dan ini merupakan pertemuan yang kedua uh, InsyaAllah sebagaimana yang telah najanjikan ke antum semua di pertemuan yang lalu bahwa di pertemuan ini kita akan mulai menjelaskan adab-adab penuntut ilmu. Kita mulai dari adab yang pertama. Antum bisa buka halaman 8. Awalan al-ikhlas. Adab yang pertama yang seharusnya dimiliki oleh penuntut ilmu adalah al-ikhlas. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Tentunya Menuntut ilmu ini merupakan ibadah. Yang mana ibadah ini harus dikerjakan karena ikhlas. Atau harus dikerjakan dengan ikhlas apabila kita menginginkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Qala al-mu'allifu huna awwalu ma yan bagi li talibil ilm an yatasallaha bihi wa ja'alahu nasba'ainaih. Pertama kali atau sesuatu yang pertama yang selayaknya bagi penuntut ilmu dia mempersenjatai diri dengannya dan menjadikannya selalu di hadapan kedua matanya ditanamkan pada dirinya huwal ikhlasulillah yaitu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala fil qawli wal amal baik itu pada ucapan ataupun pada perbuatan maka semua tindak tanduk semua gerak-gerik yang antum kerjakan, yang antum keluar, keluarkan tak kala antum menuntut ilmu harus antum landasin dengan keikhlasan kepada Allah subhanahu wa ta'ala tak kala antum membaca Al-Quran dan menghafalnya antum harus landasi dengan ikhlas tak kala antum membaca hadis dan menghafalnya juga antum landasi dengan keikhlasan kepada Allah subhanahu wa ta'ala tak kala antum mencatat tak kala antum menulis pelajaran tak kala antum memurajaahnya juga antum harus landasi dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala karena ini merupakan perintah qala Allah taala Allah taala berfirman wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu tidaklah mereka diperintahkan kecuali supaya mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala mukhlishina lahu dengan ikhlas dalam menjalankan agama bagi Allah Hunafaah condong kepada tauhid dari kesyirikan wa yuqimus wa yu'tuz supaya mereka mendirikan salat dan menunaikan zakat. Wa dhalika dinul qayyimah itulah agama yang lurus. Jadi ini sebagai dalil wajibnya melandasi semua tindak tanduk kita selama kita belajar menuntut ilmu itu dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala al-mu'allifu fa idza akhlasa talibul ilmi lillahi subhanahu apabila penuntut ilmu ini sudah ikhlas dalam menuntut ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala naalal ajra al azim maka dia akan mendapatkan pahala atau ganjaran yang agung wa burika lahu fi dan akan diberkahi semua usahanya wa asbaha ahlan li syarafi alladhi manahahu Allah lil ilmi wal ulama wa man aw min tariqihim dan dia akan berhak menjadi atau berhak mendapatkan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada ilmu dan para ulama dan orang-orang yang mengikuti jalan mereka wa amma idza faqad al-ikhlasu wa shabathu shawaibur riya adapun jika keikhlasan hilang dari dirinya dan dikotori oleh kotoran-kotoran riya ingin dilihat oleh manusia ingin mendapatkan sanjungan pujian dari manusia wa asbahal alqasdu min talabil ilmi almubahatu dan bukan lagi tujuannya menuntut ilmu karena Allah Subhanahu wa taala tetapi karena almubahah itu berbangga-bangga was-sum'ata karena sum'ah ingin didengar oleh orang-orang banyak atau manusia wa nailal makana atau ingin mendapatkan kedudukan wa riyatsa bainan nas dan kepemimpinan di tengah manusia fa inna ilmu hujjatun ala sahibihi yaumil qiyamah maka ilmu yang seperti ini akan menjadi bumerang atas pemiliknya nanti pada hari kiamat bukan malah menjadi penolong dan pembela tetapi akan menjadi bumerang wala yanalu fil akhirati nasiban wala ajra dan kelak di akhirat dia tidak akan mendapatkan bagian sedikit pun wala ajra dan tidak mendapatkan ganjaran dan pahala sedikit pun. Qala ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Man yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih." Barang siapa yang menginginkan keuntungan akhirat, kami akan tambahkan baginya keuntungannya tersebut. Keuntungan akhirat plus keuntungan dunia. Wa man kana yuridu harsat dunya nuktihi minha dan barang siapa yang menginginkan keuntungan dunia maka kami akan berikan dia darinya tidak semuanya wamalahu fil akhirati min nasib dan tidak ada bagiannya nanti di akhirat sedikit pun menunjukkan bahwasanya seorang yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala itu akan diberikan pahala dua kali lipat pahala akhirat plus nanti keuntungan dunia Sebaliknya orang yang kehilangan keikhlasan tatkala dia menuntut ilmu, berbuat melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak akan mendapatkan kecuali yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. <coughs> Kemudian yang selanjutnya, waqad bayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna qabul al-a'mal as-salihati mutawaqqifun 'ala niyyati wal ikhlas. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan bahawa diterimanya amalan-amalan soleh itu terhenti pada niat dan ikhlas fil qasdi ya tergantung niat seorang melakukan amalan soleh meskipun yang dikerjakan itu adalah amalan soleh namun karena kehilangan keikhlasan maka amal solehnya tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala salah satu contoh yang disebutkan dalam hadis beliau sallallahu alaihi wasallam Innamal a'malu bin niat Sesungguhnya amalan-amalan itu tergantung niatnya Wa innama likul limri'in ma'nawa Dan hanya saja setiap orang akan diberikan balasan sesuai dengan apa yang ia niatkan Famangkadat hijratuhu ilallahi wa rasulih Fahijratuhu ilallahi wa rasulih Barang siapa yang hijrahnya kepada Allah dan kepada Rasulnya Maka hijrahnya tersebut terhitung kepada Allah dan Rasulnya akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Barang siapa yang hijrahnya karena dunia yang ingin ia dapatkan, aw atau karena wanita yang ingin dia nikahi, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Maka hijrahnya tersebut kepada apa yang dia hijrah kepadanya. Antum perhatikan di sini ada satu amalan soleh tetapi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala balasan di sisi Allah Subhanahu wa taala berbeda apa yang membedakan yang membedakan adalah an-niyatu wal ikhlas maka sama juga ya dari sekian banyak antum menuntut ilmu umpamanya dalam satu kelas isinya 30 orang sama-sama menuntut ilmu namun yang membedakan pahala mereka atau pahala antum nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah keikhlasan antum. Bukan siapa yang paling banyak hafalannya, bukan siapa yang paling pintar atau bukan siapa yang paling kuat, tetapi siapa yang paling ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis berikutnya dan ini sekaligus sebagai penutup di pertemuan kita kali ini. Arwah Muslim An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qol diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qol beliau mengatakan sami'tu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam aku mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushida sungguhnya manusia yang pertama kali diputuskan perkaranya nanti pada hari kiamat adalah rajulun istushida seorang atau orang seorang laki-laki yang mati syahid fa'utiya kemudian orang ini dibawa fa'arrafahu ni'amahu kemudian diingatkan dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan kepadanya di dunia fa'arrafaha dia pun mengingat nikmat-nikmat tersebut di antaranya adalah nikmat mati syahid qal kemudian dikatakan fama'amil tafiha apa yang kau kerjakan padanya kalau orang tadi mengatakan kotal tu fika hatas tu Aku berperang karena muhay Allah sampai aku meninggal sampai aku mati syahid. Kal kata katakan engkau bohong, engkau dusta. Walakin nak kotal ta liu jeriun akan tetapi engkau berperang supaya engkau dikatakan pemberani, pahlawan dan sebagainya. Pakadakil dan itu sudah dikatakan oleh orang-orang kau mendapatkan pujian dan sanjungan mereka. Thumma umiro bihi fasuhi ba'ala wajahihi hatta ulkiya finnar. Kemudian orang tadi diperintahkan untuk dibawa fasuhi ala wajahi. Kemudian diseret dengan kondisi wajahnya menghadap ke bawah hatta ulkiya finnar. Sampai dia dilemparkan ke dalam neraka. Wa rajulun ta'allamal ilm. Kemudian yang kedua orang seorang laki-laki yang mempelajari ilmu wa 'allamahu dan mengajarkan ilmu wa qara'a al-Qur'an dan membaca Al-Qur'an. Fa utiya bihi fa 'arrafahu Kemudian orang tadi di bawah fa diingatkan kepada dia nikmat-nikmat yang telah diberikan dahulu selama di dunia di antaranya adalah nikmat menuntut ilmu dan nikmat mengajarkan ilmu. Nikmat bisa membaca Al-Qur'an. Qal fama amilta fiha. Kemudian dikatakan apa yang kau kerjakan di dalamnya? Qal orang tadi mengatakan ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fikal Qur'an. Aku menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu dan membaca Al-Qur'an karena menguai Allah Subhanahu wa taala. Qal kadzabta. Engkau bohong. Engkau dusta. Walakinnaka ta'allamta liyuqala 'alimun. Akan tetapi engkau mempelajari ilmu, mengajarkan ilmu, membaca Al-Quran supaya dikatakan seorang yang alim, seorang qari, faqadakil dan itu sungguh telah dikatakan sungguh engkau telah mendapatkan sanjungan manusia, thumma umi rabihi kemudian orang tadi diperintahkan untuk dibawa fasuhiba ala wajahi kemudian dia diseret dengan menghadap dengan keadaan waj wajahnya menghadap ke tanah hatta ulkiya finnar sampai dia dilemparkan ke dalam neraka. Lihat, di sini ada amalan yang sangat agung, yaitu pertama adalah yaitu istushida mati syahid. Kemudian yang kedua mempelajari ilmu dan mengajarkan ilmu serta membaca Al-Quran. Semua amalan-amalan ini adalah amalan-amalan yang besar di sisi Allah Subhanahu Wataala. Namun manakala niatnya rusak, maka amalan-amalan yang besar tadi sedikit pun tidak ada artinya bahkan itu akan menjadi bumerang bagi dia nanti pada hari pada hari kiamat maka inilah yang dapat kita sampaikan di pertemuan kali ini kita tidak bisa menjelaskan semua hadis-hadis yang ada di sini insyaallah yang kita sebutkan tadi cukup dan selanjutnya sebagai tugas buat antum semua nanti antum uh, tuliskan uh, satu dalil dari Al-Qur'an tentang wajibnya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian satu hadis kemudian satu asar perkataan para sahabat antum bisa cari di kitab yang sama barakallahu fiikum tawaffaqanillahu wa iyyakum والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته